sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Bicol Shield pinag-activate na kang PNP Bicol pagbantay sa mga boundaries sa Camarines Sur, hinigutan. Seguridad sa Naga Airport nakalatag ng unyan na si Mana Santa. 14 million pesos na kantidad din shabu na kumpiskar sa duang sospek na taga Lanao del Sur sa Matnog, Sorsogon. NCF Tigers Men and Women Volleyball Team champion sa Bukal Season 5. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Higot na seguridad ang pinagpapasunod ngunyan sa Naga Airport sa Banuaan kan Pili, Camarines Sur. Huli kan luway-luway nang nagdadakol ang mga bilang kan mga pasaherong nagpupuruli urog na ngunyan na Semana Santa. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Antoinette Eduardo. Antes na makalaog ang mga bihikulo sa Naga Airport na yaon sa Pili, Camarines Sur para magsundo kan mga nag-abot na miyembros kan pamilya o maging kan mga mahatod. Nagaagi ini sa higot na inspeksyon kan mga gwardya, PNP Aviation Security Group na nakapwesto sa gate kan airport. Sa laog regular man ang pag-ikot kan K9 unit. Katuwang kan PNP Aviation Security Group ang Office of Transportation and Security, Civil Aviation Authority of the Philippines. Katuwang po natin ang mga private agencies dyan, yung ARMS, together with the ABSICO personnel and the PNP Aviation Security Group. Upon entering po di sa airport, pinapakandak po rolling of windows, most especially yung mga private vehicles. Then, chinecheck na din po kung sila ay departing passenger. Then, yung mga well-wishers po, yung mga family gusto rin pong yung papaalis po nilang passenger, inaalaw po nila natin dito sa airport. May abiso lang si Police Captain Lanuzo sa mga pasaherong mahali na amayan ang pagpasiring sa airport. Huli taraot ang screening machine kan Office of Transportation and Security, kaya may kadikit na abala sa pag-inspeksyon kan bagahe. With regards naman po sa mga passengers, ina-advise po natin 1 hour earlier dapat nandito na po sila, most especially mga departing passenger. Kasi nga po, for the information of everybody, according to OTS, yung machine po nila during the processing or screening, medyo may something na kadit na problema lang po. Naglalaom si Police Captain Lanuzo, Station Chief Kanag Airport Police Station, na mayong magiging remalaso sa bilog na panahon kan Semana Santa hasta sa panahon kan bakasyon sa masunod na mga bulan. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, para masiguro na may bastanteng personahe na mabantay sa seguridad kan mga pasahero asin pasilidad kang Naga Airport, pinag-implementar sa buot ni Police Captain Philip Lanuzo kang Naga Airport Police Station ang 70/30 na pag-maximize kan mga personnel ngunya na Semana Santa. Sa ABSICO personnel, ABSI Group, pig-implementa po ang 70/30, maximize po ang personnel task sa ngunya na Holy Week so far. Padago sa mga bareta, Bicol Shield pinag-activate naman kang PNP Bicol para sa mas higot na seguridad ngunya na Semana Santa. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Apera kang full alert status kang PNP ngunya na Semana Santa, pinag-activate naman subot kang PNP Regional Command 5 sa pamamayo ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon ang Bicol Shield. Nangangahulugan ini kan pagpapakusog subot kang seguridad sa mga boundary kan lambang probinsya. Huli ka ini pinadagdagan ni Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director kang PNP sa Camarines Sur, ang sa iyo mga personahe na yaon nakapwesto sa mga boundary. Activated na ng Police Regional Office 5 yung tinatawag nating Bicol Shield, no? So kami may establish border control point tayo ng Camarines Sur dito sa Del Gallego, no? So nag-augment tayo diyan ng 3 teams from the first Camarines Sur Provincial Mobile Force Company. Para masiguro man ang seguridad kang kapulisan, nayaon sa tinampo, nag-request man subot ang PNP Camarines Sur ning kadagdagan na tropa halit sa 9th Infantry Division Philippine Army. I think we also requested sa counterpart natin from the 81st IB to also augment. Of course, we want yung ating mga personnel is safe din sila against harassment from the
CTG, so yung tinatawag natin communist terrorist group natin. And ito nga, because we do not want them na maka-interfere dun sa serbisyo and yung public safety na ginagawa natin para sa ating mga kababayan. Huli ta siribot ang kapulisan sa pagtuoning seguridad sa publiko ngunya na Semana Santa, siringkang dati, mayo muna nin bakasyon. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa syudad ning Naga, magkakaigwaman subuot nin pagbabago sa deployment kan mga personahe kang Naga City Police Office. Susog ki Police Colonel Erwin Rebellion, City Director kang Naga City Police Office, mas dakol na personahe ang saedang i-deploy sa mga boundary kang Naga asin pagtaraid na banwaan. Sa iba pang bareta, nangapodan ang Department of Health Bicol sa mga magurang na mababakunahan ang saidang mga umboy para makaiwas sa helang na pertussis o whooping cough. Susog sa Department of Health, ang helang na ini ang nakakaulakit asin pwedeng maging kausa nin kagadanan. Sa ngunyan mayo pa man na irerehistrong kaso nin pertussis sa rehiyon. Kaipuan subuot kompletohon ang 3 doses ng pentavalent vaccine. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 14 million pesos na kantidad ng shabu na recover sa Matnog, Sorsogon. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results.
Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, present ang mga public information officer kan manlain-lain na opisina kan gobyerno sa Naga. Asin Camarines Sur sa ginibong o taking of officer kan Camarines Sur Communicators Network. Si Ako Bicol Party List Congressman Attorney Hill Bongalon ang pinakabisita sa nasabing aktibidad. Susog kay Philippine Information Agency Assistant Regional Director Ms. Analiza Sapinozo makatangay na bilog ang nasabing grupo kang March 2021 kung saan nagkaigwa naman subuotin manlain-lain na aktibidad arog kang serbisyo caravan. Iyo po ini sa association kang local government unit PIOs and also government agencies, line agencies, GOCCs na pinagbilog po kang Philippine Information Agency Camarines Sur Provincial Office way back March 2021. So amidst the pandemic, nagkaigwa po kami ng pagtiripon and after that, nagkaigwa po ng different activities. One of those are the serbisyo caravan. So iyo po si inaapod sa government na whole of nation approach. Sa satuyang police report, duwang high-value individual na taga Lanao del Sur ang naaresto kang PNP sa barangay Hidhid, Matnog, Sorsogon sa paagi kang anti-illegal drug bypass operation kang nakalis na Sabado. 2 kilo ning subot shabu ang na-recover kan mga otoridad na nagkakantidad 14,280,000 pesos. Hali sa Metro Manila ang illegal na droga. Nasa kustodiya niya kan PNP sa nasabing probinsya ang 2 suspek mientras na pinag-aandam ang kaso kontra sa mga ini. Sa iba pang police report, naisaangat na ang kaso kontra sa sospek na si alias Francis, residente kan Barangay San Cirilo, Pasakaw, Camarines Sur, na nakumpiskara ng 76 grams ng subot shabu na nagkakantidad 516,800 pesos. Ang anti-illegal drug operation ang pinanginotan kang Provincial Intelligence Unit, Maritime Police asin Pasakaw Municipal Police Station. Padagos pang nakalerto ang PNP kontra sa mga mapurbar na magpalusot ng illegal na droga ngunya na siribot ang gabos para sa Semana Santa. Basta i-file na natin yung kaso for violation of Section 5 and 11 nung RA 9165. And this operation was conducted by our Provincial Intelligence Unit, particularly yung yung the drug enforcement unit natin ng province. Of course, kasama din natin na operate dyan yung maritime group based in Pasakaw and of course the Pasakaw Municipal Police Station. Sa iba pang police report, hastangon niya nagpapadagos pa ang pag-iimbestigar kan PNP sa Banawaan kan Pamplona, Camarines Sur kung si Isay ang suspek asin kung ano ang motibo sa pambabadilgadan sa biktima na nagduduyan kang badilon kang daay pabistadong suspek. Sa follow-up kan One Media TV 48 Naga kay Police Colonel Julius Cesar Domingo, Provincial Director kan PNP Camarines Sur, pinagsugo naman kaini ang Provincial Investigation and Detective Management Unit na magkaigwanin higot na investigasyon alagad matipid pa ang impormasyon dapit sa insidente. And also we also task yung PIDMU natin, yung Provincial Investigation and Detective Management unit natin, na to have thorough investigation. And as of this time, meron namang pinupuntahan, of course, in-establish natin yung motibo, and sa ngayon kasi hindi ko pa pwedeng i-divulge yung information about dun sa case. Primerong Power Max Center sa Camarines Sur bukas na. Ang detalles aramon taman sa report ni campus correspondent Kelly Francisco. Laptops, tablets, Apple Watches, Bluetooth speakers, accessories, asin kadakol pa mga produkto anyao ng unyan. Sa Naga City matapos opisyal na bukasan sa publiko ang pang-apat na Power Max Center sa Bicol Region. Ang sa indang Mobile Care Service Center, iyon pinakaenot na authorized Apple service sa rehiyon, kung saan pwedeng darahon ang mga Apple devices para maserbisyohan kan sa indang certified engineers.
Ang pinaka-exciting, iyo ang hands-on experience na inaalok kan Power Mac Center para ma-eksperyensya kan publiko ang mga latest innovations kan Apple. Partisabot ini kan padagos na paghinguha kan Power Mac Center na makapaghatod din marhay na serbisyo o rugna sa mga Bicolano. Sigun ini ki Joey Alvarez, Director for Marketing and Product Management sa paagi nin sarong press statement. Sigun man ki Cristelo Retom, Marketing Manager kan Power Mac Center. First of all, thank you so much for joining us this afternoon. As I mentioned earlier, it is always a special moment for us when we open locations anywhere in the country because it's a testament that the Power Mac Center community is growing. Technology, as we all know, is already part of almost everyone's lives. And it has always been our mission since 1994 to empower Filipinos with technology. Excitement man ang namatik ni Zia May Laureta, ninhuli ta siya ang pinaka-enot na customer kan Power Mac Center igdi sa Camarines Sur. First time ko po na maka-attend ng opening ng store and Apple po since masaya po siya na experience kasi naka-attend ng blessing and all. Parang ang satisfying lang po kasi pinakauna na nag-purchase nga. Parang sabi daw po kasi nila parang ang nilang security talaga ng Apple maayos and yung sa camera din. Ang Power Mac Center makukuha sa ground floor kan Robinson's Place Naga asin bukas po alas 10 nin aga hasta alas 9 nin banggi. Patunay ang marahay na pagtangkili kan publiko sa Power Mac Center sa Naga pag-abot sa technological innovations dainanggad mapahuri ang mga Bicolano. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco. Newsbreak! Sa iba pang bareta, NCF Tigers na ibulsa ang kampyonato sa men's and women's volleyball ngunya na Bukal Season 5. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Sa halos 2 bulan na pagtuonin maaaksyon asin magagayon na laban, napangaranan na ang champion kang Bukal Season 5 sa Men's and Women's Division. Naging mainit ang paghampangan kang BU Wolves asin NCF Tigers na parehong determinado na makuha ang kampyonato. Dukutan ang naging laban sa set 1 hanggang sa set 3. Alzaga got a hands on it. Well, a single block for Medea is good. And good sir. Belhika, good dig there. Now, it's a 3 tall players. let's see. The ball is still rolling. Nerva. Toss it to San Miguel. Medea. Now Pamplona. And that ends the game for Bukal Season 5 Men's Division. And we have a champion again. It's the NCF Tigers. Nakuha kang NCF Tigers ang kampyonato sa score na 26-24, 25-23, as in 26-24. Si Kurt Merdigia ang nag-uli ng award na Finals MVP. Sigun sa iya, daing naging madali ang sa indang pinag-agihan as in nagpasalamat sa gabos na nagsuporta sa inda. Una-una po yung pamilya ko, si mama at saka si papa. Kasi sila yung bumuhay sa akin at alam kong proud na proud sila sa akin ngayon. Isa rin po si Coach Ian sa mga sacrifices niya para sa amin. Si Tristan Capucalman ang season's most valuable player kang men's volleyball. Daima nagpadaog ang mga players sa women's volleyball kang maghambangan sa finals game 2 ang UNC Greyhounds as in NCF Lady Tigers. Makakusog na atake as in magayon na ball placements ang naging sandata kang bawat saro. Uminawad pa sa set 4 ang intense na kawat kang duwang kupunan as in sa huri, NCF Lady Tigers ang nag-uli kang inaasam-asam na kampyonato. Serve. Nabibigay dito kay Brago. Strong attack. Arizubal with that powerful attack. Flores sets it up to Kay again. Good coverage. Match. We got 1 point. Let's see. And that's it. A service ace get to the championship para dito sa ating NCF Tigers. Si Vanessa Sari ang finals MVP as in season's MVP ngunyang season kang Bukal. Para makuha ang kampyonato, puspusang paghanda as in disiplina ang sa indang kaipuhan. Happy pa din kasi andito pa din po yung championship na sa amin pa din and forfeit po talaga yun. And lahat naman ay nag-sacrifice din po kami dito sa Bukal and
binigay din namin yung best namin para makuha yung 4-pit pa din and back to back and champion namin. Yan po. Maog mo man si Sir Mario Villanueva sa ondra na naitaw ka mga players sa institusyon asin nagtaon ning mensahe sa gabos na nagpartisipar ngunya na season kang bukal. Of course, I'm happy, no? Together with the NCF Tigers community, I'm sure are celebrating now. Double victory, men and women's championship, and that's our 4-pit and 3-pit championship. Kaya I'm happy. We know naman na medyo hindi naging maganda yung performance ng basketball, pero binawi ng volleyball natin. So I'm happy about that. Sarong magayon na season ang satuyang nasubaybayan at siniabangan pa ang masurunod na season kung saan mapahiling din tibay ang bawat estudyanteng atleta igdi sa Bicol Region. Para sa One Media TV48 Naga, Christine Alcanzar Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakala kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samuyang official Facebook fan page asin mag-subscribe sa Samuyang YouTube channel One Media TV 48 Naga tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako si Mark Mendoza asin ini ang One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.